Yesu ashimwe. Hama jewe numva umunezero mwinshi. Jewe akazina kanje nitwa Ndayizeye Gloriose, nkaba mva mu ntara ya Mubimbi, komine ni Mubimbi, mugubu aho bihindukiye ni Isare yagutse. Jewe ndamaze imyaka 3 nyene naciye mu bintu vy'ibibazo nyene vyinshi, nta n'ivyo novuga ngo mpeze nkuno munsi. Vuga icyahere cyakorekeye hano. Jewe ikintu canzanye ngaha, naje gusenga. Burya afise ibibazo vy'indwara, amaso nyene, ibintu vyo mu nda, kuribwa, nkumva nyene ko ntafise ubuzima. Kandi mu majambo make isanzwe ndi umupfakazi. Mu majambo make mfise abana batandatu, ndabatunze ndi umwe, nkumva nta buzima mfise bwo kubarondera ico bazorya. Bariko turi mu misozi, turondera twiyushe, twaruha, nkarandagira ijoro n'umurango nikoreye imizigo, nkumva sinshoboye. Burya je niho ejo naca mvuga ati: "Je ejo ndahaguruka, je ndanagenda ijoro n'umunsi buca, ariko je nasica aho hantu nanje nonka amasengesho mu bandi." Je niho navyuka saa 10 z'ubuca, ndabwira abana: "Ariko je ngiye mu masengesho." Umuhungu wanje w'umusore afise imyaka 19, namubwiye ati: "Wowe uragaburira abana, je ndagiye, muza kubona ngaruka." Ariko Imana yamfashize, nakorokanye ku Muberure yo kwa Muswahili, ndakoroka ni mwitenga ni ngaha mu Rubirizi. Ngeze aho oye hiyo hariya aye ndenze mu Rubirizi, haranyobera, ndabura iyo ntumutwe, ndahagarara mw'ibarabara, ndahora. Niho ndaca mbaza umuntu w'umupapa duhwanye: "Hewe, ndangira aha n'aha n'aha hantu bavuga ku rushengero rw'amafime uku n'uku n'uku." Acambarira ati: "Fata umumotari aba ari ubwira, hama araza kugushikana." Campagarika imoto iri ku mufasoni umwe. Burya uwo mudamu motari ndamubwira iyo ngiye, arambwira ko ahazi. Turiko turaza, niho yacanga ati: "Namwibarariza ngo uku unye." Ndiko ndababwira ko ngiye gusenga, hari isaha sizeri zikibura, imva ntibwari bwace neza. Baratubwiye, barambwira ati: "We wavuye iyo ruguru hose mw'iri joro wasishino ti nukuri uno munsi Imana yaza kukubohora wewe." Ngo mbere n'iyi moto ngo ndaza kuyikurihira, ngo amahera wagira urihe, ngo uza kuyariha usubira inyuma. Ntangura kumva ko ndose umugisha wo mu gatondo ntarashikana iyo ndoye. Rero nashishe ngaha, ntasanga baratonze ngaho. Nta buzima namwe nari mfise, ntivyakunda ko nicara, ntivyakunda ko mpagarara, sinaraba hejuru, ariko birakunda ko ndaba hejuru. Birakunda. Nari mfise umusenyi ngaha kw'izosi, sinahindukira umugongo, sinahagarara, amafyigo ntivyakunda ko nicara. Ariko ubuye nukuri je ndumva ko biriko biraza, ndumva birafuma, ko vya bintu vyose nakumva ubu vyaheze. Uburibwe bwose nakumva nari mfise, ubu ndumva ko bwose bwaheze. Rero nico kintu noshimira Imana no munsi uri hejuru muri no shengero, nukuri ndabashimiye, ndabagesha.